Asini roha madihamu doho dame. Nasian debata ama do sian anakna Kristus Yesus turatai. Amin. Tabe jala horas narita saluna. Salum salam sehat. Damang daina huria na hinaholongan. Anggiat ma di bagasan hahi pason do lasni roha kamu pajup panghita musee rak marsiajar sian kata ni debata. Saunari marsiajar neta sian janita pertanyaan di enet sian turku epistel minggu tanggal 10 April 2025 tersurat di Evangelium Yohanes bidu 12 ayat 12 rodi ayat 15 hujahama dihita dungi torang ni arinai di begi halak na torok na rotu pestai na neng Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare laho manomu-nomu ibana uhud di jauh-jauhon. Hosianna pinasupasu ma naro marhiti goar di Tuhani raja ni Israel. Dungi dapo Yesus ma haluri sada ima dihuduli hobartu natar surati. Una komabia borusion idama rajamdo naro marsihudul di anak ni haluri. Huria nahin holongan. Adong sada kisah na menarik. Adong masahalak ama namora jala naburjuroha. Tongon todong ni hutanai. Adong sada hutana mekmet. Kampung terpencil. Jadi keadaan hutai segudo dalatusi. Suang songonima moldo dapot ait na iyas. Terpaksa do parutai ikomanur aek alai mace arga buasa arga alami memang segudo dalam tuhutai alami ini ala memang naburjudo amatai di bahin mana mak misi kemanusiaan di lehonnya mana perhatian na tuhutai di lehon mahepengna di bahin ma sumur bor 10 asa boi dinikmati parutai ai na ias suang sonima dalam tuhutai pe dicoba ibana do laho padenggaton nyan holan dalam nambar batu-batu lebih baik dan lebih di aspal tuani ma adong amata nabujur rohai nang pedang parutai alai sian tanah asing do di parbalohan ni hutai marulo kolok do rohani nasida jalan dia tong nasida do amatai sahira pahlawan di nasida asal roh tuhutai amatai antusias do nasida laho madomunom dia betul-betul disambut seperti seorang pahlawan sonima mardalan 3 tahun jalan 3 tahun apalagi ma lam denggan lam tabo parsauran nasida tubuh ma di rohani amatai mendaftar gabe calon legislatif caleg akamang boinan sian dapil na adong dihutai ala memang dihirim rohana pasti do piliton ni parutai ibana menurut awak kamang boinan wajar bui itu sangat-sangat wajar ay sonato pu ibada wujud jala dan adong dihirim rohana na ikon gabe anggota caleg ibana ditiki na disubak pun ibana sumur bor do padenggaton dalani di akka tahun-tahun nasalku sama sekali dia tidak merencanakan itu memang nato pudo adong rohana na nain gabe caleg jala wajar doi ibana makirim ikut terpilih ibana sian hutai alai dia do hasilna kamang do inang ditiki pamilitoni ternyata parutai adong do dia nama milik ibana alai sautik gumodang do nas mamilik ibana tumorok do sian nasida mamilik caleg na asing hape caleg nasingon nabura do peroto hutai aduh mabai dong ditakasi Asia lana ubas soni sehari naik ternyata
oh ternyata sanggulingobuk do rohani jolmai HP. Boy do satu kini marbalik rohana binahen ni serangan pajar. Di bahan carik na asing membagi-bagi hepeng kabi marbalik rohana sida tu caleg na naroi surpung matutu pakiralaan tak songgok donian amat tai jala nabu dui bana kecewa wajar dui sabutulna ikomur ibana tu parutai jala wajar donian ibana kecewa gariada ikon tutupon na sumur bornang binahen nei jala dipasom ibana dalan namar batu-batui dan lajun tonon nadi ido balosna anggo di pikiran jolma jalan masih siap parutai semua ni alai ahadu balosna di ben mana odo namen ari di luar dugaan di jolmai saya ini pulau di baloson ibana dendam tunasida HP ternyata dak soni dan di baloson imana hiri ni rohana tu parutai gariada tahe lamar situ tu di ibana ditambahi do muse 10 115 naik sumur bor asalam gudang dapotan aik na ias parutai jalai turuson di mana do paulihon dala tubutai dias palibana otik-otik sungguh luar biasa te pabahenan ni amatai jala memang kamang do inang misi di mana sejak awal adalah misi kemanusiaan laho mangurupi akajolma na memang nasida makarikoton perhatian ido anggo na dipatupan yang matai sama sekali tidak ada hubungannya dengan caleg-caleg nampe mendaftar ibana nampe tahiri di mana alai terlepas masih ada kamang dina taida majo pangalahu di jolma parhutai bagaimana mereka merespon nadinggan na dibayar nasida sanggulingobuk do HP rohani jolmai murah mardali rohani parutai murah mardali siala serangan pajar tuani ma amat pai dan sanggulingobuk kabur jolmai hurian tu hatta mirip-mirip soni mana taida diturpuk jamita pertanyaan di sodi bari tahun dibongoti Yesus huta Yerusalem tongon adong pesta di hati artina tongon torok jolo mamarpung di huta Yerusalem di sima atau puro memasuhi mamongoti Yerusalem haronai masih hudul di atas ni anak haludi itu menggambarkan transportasi rakyat jelata atau transportasi rakyat miskin bukan naik kuda tetapi naik keledai asa maritei naik dipatuduhon Yesus do solidaritas ni ibana tu rakyat jelata tu rakyat miskin nampe raja ibana ditunggu-tunggu nasida dianggap nasida alai di bagasan kesederhanaan ibana tidak ada kegagahan tidak ada keperkasaan yang ada hanyalah kesederhanaan bahkan sebentar lagi kehinaan raja naik anak haludi dan kebetulan memang na dipilih Yesus di naik mengajarkan harajaun na dan dus songon harajaun ni portibion molo harajaun ni portibion itu arogan memerintah dengan tangan besi alayang mo harajaun na dinohani Yesus labo dame jala solider nampe songoni harorin Yesus jala topu alai kenyataanna antusias do jolmai manomu do mangolopun ibana di ben nasida do mare-mare laho manomu ibana hutma majungun Hosianna, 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 pinasupasuma naro markihiti goar ni Tuhani raja di Israel. Yohanes 12 ayat 10. Kamang do inang jojo Hosianna dido akadabisu ima jojo ni rakyat tu salah raja
na mangido tolong, mangido asni roha rakyati tu rajai, mangido haluaon, pembebasan, keselamatkan, yang artinya Hosianna, selamatkanlah, tolong, selamatkan kami, asima roham dihani. Jala porsia do nasida, na paduau ni Yesus do nasida, sian habugutanna, do sian parukilonna. Dan bahkan secara politis, mereka meminta agar dibebaskan dari kekuasaan kerajaan Romawi yang berkuasa dan memerintah pada saat itu. Jadi bersifat politis do jojoni natoropi tu Yesus madok Hosianna. Kamang nang gabelau roha marmingot politik adu domba nama saate di sada-sada bangso anggia mau nang masa di bangso taos songoni songonoma politik adu domba molodang lomo roha marnida parhuasoi dan lomo roha mamereng pemerintah na marhuaso pada saat i HP dan adong boboniba mangalo ibana bah dukungan mahalak na asing na marbugo mangalo ibana lahu menggulingkan kekuasaan lain asa dua iba balua omma warna masih tarhilala atau numpang kekuasaan dan numpang pada kekuatan orang lain. Molo pe berhasil na dukungon patondo dan parduli iba-ibana. Aiso na lahu mendukung ibana anggo narikop di iba. Bukan itu tujuan. Alai bohado asama dua iba siang gonggongan di parhuaso si saunari. Berarti dan murni HP dukungan yate. Songonima pak kirimon ni natoropi manumunomu Yesusi. Dihirim nasida asa boy Yesusi paduau nasida siang gonggongan harajan Rom. HP dia mana masak kamang do inang. Lahu marua do haroro ni Yesus. Ado misi ni Yesus. Ternyata dan naro ibana lahu paluaon secara politis. Alai nama boan haluaon sian asini rohani debatado anggo haronai. Dan roh Yesus lahu manggohi narikot di jolmai. Alai roh ibana lahu manggohi narikot di Tuhanido. Ido mabahen. Sabutul nada ngapa lalu rohani Yesus. Songoni sambutan nabi nahin natoropi di Yerusalem. Alaniaha ala di boto Yesus petakas harorona tu Yerusalem naik pasahato dirina asa di parsilak kotok kinai dan leling nasida na mandok Hosianna las nasida nusedo mandok kon parsilak komma danga dong nasongoni jolma hola Yesus songoni na mangalehon dirina asa di parsilakon ido yang misi ni ibadah Huria nasatia tu debata. Di boto Yesus dunian nanai masa ibadah. Jala di boto ibana do kepalsuan sambutan natoropi tu ibana. Jala di boto do akka parhaporsiaon nagaledo nasida. Allah alai nampe muba rohani natoropi tu ibana. Anggo Yesus dan muba holong nai. Nampe songoni anon pabahena ni natoropi tu ibada alai dang dibalotkan Yesusi tok tong do holong rohana tok tong do dihokop ibana tok tong do dipalua ibana nasida disesa do akadosana tarsongon ilustrasi na kita he sahala amatta na burjui nampe dang dipilih parutai ibana nagabe caleg alai dang dibalos con ibana dan acit rohana dan muba ibana alai hok do haburjionni alaniaha ai misi di mana mamrupi dan misi asa dipilih dari caleg alai misi di mana ima misi mamrupi akajolma kemanusiaan hobar tu haporsionna sonido nang Yesus Kristus durukon dan tergantung tu jolmai misi ni Yesus alai hobar tu parsuruon ni debata na di Banua Gican itu. Dia dihianati tapi
dia tidak kecewa. Dia dicaci, dia tetap mengasihi. Dia dihina, tetapi dia tetap memberkati. Dan dia dicambuk dan disalibkan, tapi dia tetap mendoakan agar Tuhan mengampuni mereka semua. Ini yang maha luar biasa. Atau tuhita manuai kamang lumina. Molo di bahen Yesus ni tuhita. Unang ma natoropi pairuto. Alai ahado si ulah nota balos holong ni rohani Yesus itu kita tarik kotom ma. Memuji Tuhani, tapazono madirita tu ibana. Roma kita mendapatkan ibana di bagasan lasti roha. Padao dirin sian nasa umut-umut, sian nasa pangalaho nasolinggan, sian nasa pangalaho nasonyalomohon ni dewata. Rakmahita saluna mangulahon doh mamelehon narikot di Tuhani. Di ikile batado ulaon ta hobartu narikot di Tuhani. Ima taulah. Aku ni toktong mahita satia tibana. Unang mumba jala unang mosi hapor xiaomi maradok pun ibana. Unang sanggulingob hapor xiaomi. Unang mumba kita alaro serangan pajar. Lai tatomuto ma Jesusi dingolutta siat ias niroha. Jala pasauton narikot di Tuhani. Unang ma narikot didirita holalita halomohon. Alai bohado mangulahon narikot di Tuhani. Nani halomohon di Tuhani. Aidunga dileo kita haduaon dot haduaon. Asa tapasama dirita tu ibadah. Amin. Mauliate ma alilibata di hatam nabadiai. Napai motok kami asa toktong satia ani marhapor siau tu unang loas tutu hato patok mu bahapor siau nami manang binahen ni ahapi di parmulunon alai hot mahapor siau nami do pakirimon nami tu loas mahami manomu Yesus Kristus marite rohana dame rohana labo rohana ias jala tau hani mangulahon lo meneroham di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin.